Cà c'è sta la città nemica, Cà c'è sta lo ciummo, C'è scurro, E cà signora, Bella c'è si immaccava da lui, Goppa a st'altura invece c'è sta... Dolce sirena che stai sullo scoglio, Amo te sola, te sola voglio, eh? Paroflatero Orazio. Alcune Bè, ramm sullo tìmbe, E metto a posta navi all'equipaggio, E poi passare a ramm tanto tìmbe ansi, eh? Siente, siente, siente come ancora qualche volta, Come lo corpo mio, freno ancora te. Freno? Siente, siente, siente! Ma tu chiedermi però tu ha così sicilio, eh! Perché siete tornati così presti? Eh? è successo qualche disgrazia, oppure ah, minaccia tempesta che vi impedisce di tornare alla nave, va bene così, va bene così, va bene così! Ma sei bocca? Sto un po' minacciato poco fa! Se la poppa ce l'ha lei in questo è il miracolo più mirabolante! E tu ci credi, padre? La coppa sta rinda a sto bufanetto che è segnato col tuo sigillo! È indatto il sigillo! È indatto il sigillo! È indatto il sigillo! Guarda! Su quello che ho impresso io! Oh! Padre, aspetta, che sarei per il tuo marino? Hai ragione, mi sembra più presto che sia promocato il sigillo! Ma quando è questo poco fa? Mamma mia, ma perché dici che si è appena arrivato quando tutto si chiude poco fa? Questa delina, ho pure sogna d'occhi aperti! Può che glielo si girare qui a scendere! Me ne ne faccio, sono scendere! Poco fa, prima di là, ci vi state anche questo coso brutto! Ma dove? Qua, a casa tua! Ma questo non è possibile! Aspetta, padre! E si andava dallo forte mentre romeva, ma ci aveva portato fino a qua! Sant'azitto! Tu sei più semina gallina! Sant'azitto! Hai capito? Se la coppa ce l'ha lei in questo è il miracolo più mirabolante! E tu ci credi, padre? La coppa sta rinda a questa bufanetta! È segnata col tuo sigillo! È indatto il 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 sigillo! Guarda! Questa è la scendere la giunta! È indatto il e capito che sia una droga maiscata e spira! Grazie a favore! Grazie a tutti! Grazie a tutti.